Anke la Sarthe Phangcho alongle ta neli loksi keklemsi poisa pidun lakh pho bak do. Last ke ukil a-fees he. Alang tong vang vanglo. O sir, ukil a-fees pinanglang pusi, suri phokem nanglang sir pusi ne pidunlo suri phokem. Anke dak vangpo Karbi Anglong vangpo nephan nangtonpo. A few moments later. Lakh pho pu alam kalilo, si kai isi ta pi-un-e lake. Lapu-an alam non alangli pachobai ke alangli methang apap chirui he. Apap chirui pu neli pu abang ke lasonlo ho. Aker chirui la, laso alamthe neli pudam abang lapulo, athema Sarthe Phangcho non ta reng-etlang. Alangli labangso case kachepehaiji aphan ke court kadokave kachelatji aphan ke alangli amethang alongle kachepadoi pensi la tangka kacho-en damsi laso case kachedan lake. Methang alongle kachejorlo. Oh. Jo laso alongle kapajokji aphan soton case chedanbom lasi non esek tangka angrap untha mo alongle joklo pulo tangte, mo asap bak longle nangthakpo pu lasonsi along along alang chepadok damsi laso case kachedan lake. Oh, oh. Ante lapu-an jongsi Tuliram Ronghang kehai tangka cherap-undet pulo tangte, Sarthe Phangcho kehai ke longle jorjok phot pule. Ahoklo sir, ahok. Oh, mesen mesen alangli chedan long pule. Oh. Kalang, kalang. Lapen alangli along nangkehaladun jasemet, Binda Teron pu abang neli ning dodong do. Alangli ta methang aso asa boreng klembom halaso ahut lasi alangli si mantune ke pu motor kedam kevang anam piponpo mane sa mantune sa ejoi lang ejoi anam ta la Binda Teron ta pu ta cherapdun longlonglo. Jo lapusi chirung cherek pensi pu vangbom.